Lo que pasó acá es que ese componente que está ahí había reventado, ¿sí? Ese que está ahí. Ese componente había reventado. Ese componente reventó y bueno, el microondas no prendió más. Por más que sea el fusible no era. Era ese componente que está ahí. Y por eso el microondas no arranca. No prende nada.